Bethelani umtshado omutsha izandla. Khona lekhaya siyokudla. Wena ufika lapho uyokuphaka, lisa into ongayaziko. Lisa into ongayaziko. Ngoba into ongayazi, yabona ukudla mntwana ekhaya yokuthoma ukudla, kuthome kwakho. Orekhenu. Ngoba abantu abangathathi baningi ukudlula abathetheko. Ukudla okutsha kulokuthi afika ngendlini akutseke. Uthi ngiyadlana wena. Kuthi lumi yani, kuthi lumi. And umuntu ukudla nakukhalukako uthi sigobho sigobho ithi tseke ajamise isigobho sikancane. Kuthule kuthi ngingathula kuyena. Athi hele kuthi tseke tseke ajame khona. Kuthule kuyakha ngendlela lapha kuyakha. Emva kwesikhathana esincane uzobubhama uhlezi phasi uthabalele. Abantu bakubungelele. Uzwa amavoyisi awo wazwela kude. Omunye uthi umhlubule emblawuzi bathi umhlubule emblawuzi. And yazi mina into njani? Ukhumbule ukuthi na umbathako emtshadweni akhenge umbathe ucabanga ukuthi ukahlubulwa blawuzi. Wena umbathe wazi ukuthi ufihlile. So ngaphakathi apha ibra yakho enye ineromthwala la. Yakhumbula? Nabathi buhlungu lemblawuzi, angithi ulembelele so. Bathi buhlungu lemblawuzi, uzama ukuphakamisa isandla lesiyobavimba ukuthi bangahlubula iblawuzi, nawuthi asibethe bantu isandla lesi. Asifiki la. Ikhulume iyabila ngaleso sikhathi. Nabaqeda nasi inqanda ukuthi nasi. Uyangizwa? Omunye nakaqeda omunye athi mutsendiyeka mutsendiyeka. Newena nombathawo akekho ukucabanga ukuthi amanyathelo akangakhutshwa. Iphamisi lakho sitshela ukuthi uyombatha ubuye. Lapha nombatha ikhosi ligcina la la. Imini emibili lengaphandle. Emibili elandelanako lelamana wona. Nabathi muthengisele uthi usiminyezela ngemino awunamandla. Iphonsele balehwa balehwa. Sowubangela abafundisi kumbereko. Kunomfundisi okubambele ihloko, kunomfundisi okubambele omunye ngapha uthi hare rapele bophelo ba bakhe. Omunye ngapha uthi we take it back to the sender. Uthatha umtshato leya wonke wawenza wakho. Yidla into oyaziyo.